God is good, church. All the time. And all the time. God is good. Praise God for another opportunity to be in the house of the Lord this evening. Amen. We're on day 4 today. Amen. In Colossians 3 verse 2 it says, set your minds on things above and not on earthly things. Amen. I pray that during this fasting that you will set your mind on things above and not on earthly things. Amen. Join us as we get ready to worship Him this evening in Jesus' name. Amen.
Maria.
There's no one else like you. Praise the Lord. ngole tua ne fiaf ta tonu lavalo e la mona inale so son mai ole tua ya oi ya mes foio ta tu uma lava voi la lei for fare ole tua ne fiaf. Praise the Lord. Ya mumono fatalo fatu tatu maftana ni depo sumai sumat fenenga mafatua no foialo ele na teleo sumai fai fiao molatu eto lua ele na teleo sumai ya wa molatu fatua fiome tia kono ya mesi tatu umala bo ele lo from fale ne ya fatalo fatu foio o
mai nei polo mātou tamai. Ia iailu wanga lelei, a inga whapenau na lātou wha tauaina nei vai aso, ia e maiso le luas matasi, tātou waso ia tātou tamu moe ai. Amene. Le tātou whaftai ai le atua, ona o le awanoa. Praise the Lord. O le awanoa lava o le me tāua, tātou te leo, mauti noa tai au, ia o nei. Praise the Lord. Nea tātou whaftai ai le atua, ona alofa ma, lona ngalei a te tātou. Tai tonu lava le nei a fiafi, i le matango fio, upu foi sa tu lei eran au auna matwhalitua i tātou po a mata. Mana o mia ni, tangata ba ai. Amene. Awana po ia, tāwha. Lau ngai e whalitua e, nau mia lo nau nau. Amene. Nau nau pe eila. Amene. Whapinau na e. Nei vai aso, ole nei foi masina atoa, luas fumatasi aso. Sa o manatu lava e tumu tato whane. Ia whaftai nei whanau. Whaftai lava nei whanau ole gai tono tato mawhtanga. Ia mese lava o tato suna ia waona. Whaifi au. Ia ole fua te ulu, ole fua foi na sesele. Mene fua i te ulu, fua foi na sesele. Tai eila le atua, ona le avnoa, au ona. Whai ei ona utula i nei pō. Ole tuswhaitau, ole a maua le Jeremia. Jeremia e luas funmale iwa, kasi as whai upu. O mai e nei fiafi, whai mata i ala tātou savaringa. E umi tātou savaringa, sfuma luma asina. Amene. Whapenau tātou savavali ai ma tātou baba iatu le atua. Whapenau whamuia mai a te tātou. Praise the Lord. Whai mawala o tusi. Jeremia ta upu e luas mlefa e sfuma tō. Jeremia luas mleiva. E sfuma tō. Praise the Lord. Whai mawala o tusi alama mai ki ia leli. Ia leli. Praise the Lord. Amen. Tātou whai tau whātasi mai ai ia. Sa rini mai o tō ia tia. Tō te maua whoni. Ia o tō sa rini mai ia tia. Ma o tō loto a toa. Te whetau ia. Sa rini mai o tō ia tia. Tō te maua whoni. Ia o tō sa rini mai ia tia. Oh, to loto atoa. You will be seek me and find me. Mai mo to loto atoa. Amene. Ole autu po se manatu mo tātou ni nei fia. Ia esa ili te talo e te manui ai. Ia esa ili te talo e te manui ai. Seek, pray, and assess. Amen. Olau te talo, manau te talo e te manui ai. Praise the Lord. Ole manatu mua, e manatu mai Yehova, ia e manuia. E manatu mai Yehova ia e manuia. Sa tau noa la wauna le atua le tawhianga le na nuu Israelu po le nuu whapenau na lato whatawhei i Babylonia. Le la walato watu i lewa abatu e tusi al profeta o Isaia o profeta o Jeremia i le tawhianga le. O i len whatawhea ia le atua, le nuu o Israel. Le lawa langa tuel perfecta o whapea atu. E sa ili mai o tau ia tau, tau te maua foi. E a whai tau sa ili mai a tau mo tau loto atoa. Amene. E manuia le tangata.
Wa nei wo lo tala no la fianga pa ia le tua I pa ina nei po e manuia o e pe talo e manuia o e pe talo tu ina tu lo pa ina le tua ina matama lo nei tau sana e te tu ina tu le tua o o tangata manuia amen o tangata o tato talia Yesu Kristo e vemo tato o tato falo o tangata manuia amen le lau fa mera fe pa ia le tua o te manatu ina ia manuia o to amen e lo le ata le nau tatu solingi tatu te fia manuia amen e bato tatu fa nau tatu ta wa le aona ina ia manuia lona winga o so stangata I tono na wena le tua e te fa longo le upo le tua e te tau na manuia amen Aisha, ana foi lo feta lai le tua ya te oi mau. Wa nei o te manatu ile manatu ina o te tu ina tu ya te o to le manatu ile manuia. Amen. E leo stangata le feta lai ya te oi mau le nei fiafi o le tua. O le tua le feta lai ya te oi e te manuia. O te manuia pe fai e tu ina atu o tatu tangata ile tua ma tatu tu ina atu me uma tatu te mana na o ile tua. Amene, famai fai poe fitu, mai ia o tau sa I li foi, I le manuia, le ai o au whata whea ai o tau. Ma ia o tau te talo atu, ia Iova mole nei a ai. A wā o lona manuia, manuia ai o tau. Amene, te iloa o le mele tātou te nofo ai. E manuia, le neipa tātou, o lau a langa tātou te mana o mia. Le lato manuia na ia tato manuia fatasi ai lona winga o e mau tangata tato te talo sa ili le tua mai te talo atu ile ai le tato te ai ti lo te mia tato sa vali I tono lotoa tato sa vali tato loi mata ai sia ina ia manuia nei fonga ele o tato lotu ai le lau to fa manatu mai le fiong pa ia le tua ma io to sa ili fo ile manuia ina ia manuia le nei ai fa tai tangata na tu fa to ina nei fanua amen au le wata tu mai mata tu watu le bi inga le tua ona manuia na fo mai le tua ia te oi ma o la me fai te talo amen ma io to sa ili fo ile manuia fo ile nei ai o feta lai mai ai o la to ba io o to talo atu ia Iova ona o le nei ai amen o e talo mo nei masin amen tato te tali tonu ma tato oli le tua o leo tato mau fa manuianga leo tato o mai e tu ina ato tato mana onga le tua me uma sa forsia le na wona ya te oi mau le tato te talo ele masinga atone amen ina ia tato lo ma tato tonu o oi mau o tangata o whanau fowina o tangata o tu ina atu lo loto le tua ina ia manuia tato whanau amen amu ia o tau matua e tau te whapa aia tu tau whanau o mai te ilo o leso nei aso uma nei o te mana o mia ina ia o mai a tua tato e kalesia e whanongo longo le upo le tua amen
I le tāua tua tāua luma. Ameni. E tāua lo ia te tono le whale o le tua ina ia whaise o sao. Ma ia whaise se mea o tuina mai le tua ia te oe. Ina ia e sa ili le tua. Ameni. Tele taimi o lo tale no ai lau ona le tua. Ono whamanuianga. Ameni. Ta whamanuianga ia lo alanga mai lau ona le tua. Ia tātou maua. Ameni. Tātou tangata ua whanau whawina o tātou tangata ua manuia i tātou mai le tua. Ameni. Mela nā tātou o mai e tono o le whale o le tua. E manau mia a wālo manatu mai ova. E manatu mai ova ia te oe. Ameni. E manatu mai ova ia te oe ma. So se mea ta te whaia i tono ngā luenga le tua. O lo manatu mai ova ia te oe. Ameni. O lo si sila fufongo i ova. E le pongsa i ova. I mea uma ia tato te whaia. I to tono ngā luenga le tua. O lo fuai. Ma mea tato te whaia i luma o le tua. Mea nā tato te sai ilia i le tua. Ameni. Ina ia manuia. Le ne ia ai tato te iai. Praise the Lord. Tailo ia te oe ia au taimin tato te talo e matu i natu. Le nei whanua, ma mea ia ngā ioi e tono ngā ruenga le tua. E leo se mea whaingo fie. Ameni. Ai ma whai mea uma i lau te talo, ma lau te talo. Tu i natu le tua, a wao Yehova, e manatu mai Yehova ia te oe ma. Ameni. Auoni o tātou masal salo. Auoni o tātou whalo tolo tolua. Auoni o tātou solo muli. Auoni o tātou o ese. Ma le mea o fua in mai le tua ia te oe. E sa iri mai o tau ia te au tau te maua fua. E au tau sa iri mai mo o tau loto a toa. Amene. Ma nei a fua le tātou mata upo na po mō tangata e nau nau. Praise the Lord. Nau se mea po lea lawa vai o lalo to i lalo. E sau pe whalo le tua. E nau ia te tono e whalo le tua. Acha. Ma nau mia whamanianga. Praise the Lord. Teimi uma te talo ai le tua. Yaso uma. Whapea tu le tua. Give me the knowledge. Give me the wisdom. This is my prayer. Every day, every night. I pray to Lord, give me the knowledge. Amen. Ia tei me ta whawai vai ai, ai o tsai tonu lava le tua, I nei masina atoa o tuina mai la wauna le tua. I lei whaingo fia nei masina. Amen. Whatever na ta watu ia te tātou, o le tātou angaponi, ma tātou te talo. Amen. Asau manatu au ia, e tumu le nei whale. Praise the Lord. Ia ana le u tato ia te me fama. Ai ole wala le. Ole mfai ai ona o mai telo tangata. Fa penan fa no longo le upo le atua. Amen. Mai fili le loto tangata lona ala. E fili le loto tangata lona ala. Ola la vale mete mana wai. Ola filinga mala filinga. Amen. Po fele me charu yai, po fele me charu yai, o lau filinga le na. Praise the Lord. A le me taua yu tatu o langa uona fa na o le atua le nei po. Fili le ala o le ali. Fili le ala o le atua tatu sanga le muai. Amen. Mai fili le loto tangata lo na ala a o Yehova na te fa tonuina mea e ui ai. Amene. O Yehova e whātau tonuina me tātou te ui ai. Amene. Aisha, tātou tangata ua whanau fōwina ma tātou iloa le atua whātau tonu mai lau tūlai ma lau savali o lau moe o mea uma tātou te whaia whātonu e le atua. Amen. Fili le loto tangata lona ala. Te loe le whengo whira o whiwhinga nefia. Peke sau, pele ai. Amene. Au whenga luenga neias. Mau mawhau wala ula aungan.
Na umaloa le, lau launga le pole sale na ulaunga, itaya. Tusilo ma lau launga le. E leo se tempu pula le o yai tono o mea le. Se temi umi o te taranoi le tua ina ia au mai whiringa tonu e te tau on tatou wola ma tatou sababali ai. Amene. Whanau o le atua ni nei po. Ia e sa ili te talo e te manuia ai. Amene. Tapaina ia tatou whana. Nā he loku mai a, ka penga, whainga ka penganga, ai whaafitai tatou le tua, o lo iai le nganga sang, o lo iai le nau, ina ia iai le whanau o le tua, I tu tonu o lona malumai. Amene. Whanau o le atua ni nei po, e manatu mai Iova, ina ia e manuia. Tama, o oe o tangata wa ai. Oe o tangata wa ai lo wainga. E te pui o lo wainga po lan me saunga le moe lo wainga. Amene. Au tātou o tangata nau le ngā ruenga le tua. Tātou te manau mia. Ina ia tātou sa ili le tua. Amene. Sa ili whawhea. Sa ili lau talo. Amene. Tuina tātou mai tātou te talo nei masina. Ia pia o sau noa. Aua ti file mu tātou. Ana lo se upo le au o le upo le fionga pa ia le tua. Lo na winga o mea uma tato te faia e tu ina atu le tua ina ia fio mai le tua. Fa manuia ia te tato wasia. Ana foi na fid lo loto lo me fai. Ai sau e ngofongofo. Peke vai la va kami pa sau lo ngaluenga. Ia te ole loto nau I le tua. Ona o le tātou te ngā lulua mo ngā luenga le tua. E te le me le tātou te whaia. Amene. Kat kongo ngā wa umanga whai lau peleki mo nge kolu kausang. Amene. Lesi mafu anga tau na mo tātou pai aso ne. Me uma e tātou tui natu le tua. Ina ia whapenau na ngā ioi mai le nganga pa ia o le tua. I loto o tangata tato e kalesia. Ina ia whaise mele lei. Amene. O ngofa mo mafo faule. Ili peleki nge. O papa aiso. Ke longa pe mo ngiska kousi lau afe. Fili lo loto. Amene. A o Iova. Na te whaatontonu ina le mea te aluai. Amene. O te talitonu le nei a fiafi ua uma o na whaila o peleki ruma o le atua. Amene. Aisia, o na laua o levan tātou lolotu ma tātou tuinatu. Tātou te manao mia se falsa. Amene. Kele kaimi ua. Kako ngā lulua e ngā luenga le atua. E le whakau inga. O lak foi kufa o pepa. Whai sone. Mai foi kako pepa e kufaku ia fame foi koukare. Keloa, kakalo mo ngā kai ave kako pepa. Amene. Koe kolo a pepa ia koe. E uia fai mai kala tangata e chau. Ai bakula o pepa ngā ai le fia ai e sau fasia. Ai ole nau ole loto ina ia patonu mai me tātou tianga ai. Ina ia manuia lo tātou anga ia tuiluma ngā ruenga le tua. Le tātou te ngā lulu e. Emene. E manuia o ia Iova. E te manuia. Amene. Po lea lava me tātou te le vai ai. Tātou o tangata manuia. Amene. E leo mau e te leo tangata lātou te le taliaina i e sure mele tātou te ia. Amene. O le mea nau te nau ai au ia. Po lea lava lo vai lau ngā luenga. O ke sauloa se tulou walu le vai. Oh, ma ngai au, aso fou lau kau ngu man. Fia. Amene. Se sua melau tusi amos, whamal mone. Wa olo whapea mai Iova, ile a inga o Israelu. Ia o tau sa ili mai a tau, tau te olai.
Wa o lo whape mai ova i le aingo Israelu. Ia o tau sa i di mai a tau. Tau te o lai. O le mele ta ua tele o tatu o la au ona i le atua. Ona o le upo le atua. E whafo wina ilo tatu malosi ma mea uma o whafeta lai mele whio pa ia le atua. Ia o tau sa i. Tau te o lai ma tau manui ai. Amini. E loso skaka sa ili le upo le atua. Nau le upo le atua. E manuia. Praise the Lord. E manuia tātou sa ili le atua. Ina ia foai mai le atua ia ti tātou. Le malosi ma le ola. Amene. Me nau te talo i le atua ia so uma. O te whapeatu le atua foai mai pelo malosi. Leo sa vali lo uone sifun maleiva. E le yo ia iungi a lea lava. O te talo le atua mo fatu atua le atua. O te o i le one sifun maleiva. Amene. Ina ia whafo wina mai lo malosi i mea o te tuina atu i le atua. Ma mea uma o te tuina atu i le nu o le atua. Ina ia whamanuia i le atua ia te tātou. Amene. Nea lava mea tātou te whaia i tono an ngā luenga le atua. U soe ma whanau le atua. E te manuia. Amene. Sa ili mai o tau ia tau tau te maua fo. Pe a whai tau sa ili mai ia tau mo o tau loto atua. Amene. Ki roso se mea ele loko. Po le ale ma mau o whankongo ke alua pe a ngau ele loto. Amene. Me yelo loto. Ai leise loto. Ia ngā saua moe. Leise loto. Praise the Lord. Au leo whai meira whiongpa ia le atua. Israel, le aingo Israelu e. Ia o tausa i mai atia. Amen. O le tāua le nā whanau o le atua. Tatu sa ili le atua. Tatu whanangolongo fo i sau noa la uauna le atua. I mea ia tātou te anga iai. E leo se mea tātou te whanua noa ai. Au mea tātou te fia ma tātou ori ai. E wha atupu ai lo tātou fia e ngā lulua i le atua aisa. Lau ngā ioi mai le atua. Ngā ioi mai le atua i lona awala. Au tātou o le tātou te tui nātu mea uma i le atua. Ina ia ngā lue mai le atua i ate oi ma. Amene. Whaafuwina o tātou malosi pe o le aeto. Amene. Mai tau te maua foi pea o tau sa i mai a tau. Mo o tau loto atua. Amene. Manatu na e lua tau te maua foi pea o tau sa i mai a tau. Mo o tau loto atua. Praise the Lord. E ano whai atu ne leia fiafi. Le leilo loto. E maa ngai a foi me ke whaia. Amene. E ale mamalo loto. Ia ke le sau fo loto. Praise the Lord. Ai whafu wina le tangata, le loto le tangata, e nau le upo le atua, e whaitau yasa uma. Pese tātou te pese ai pēr i telo taimi. Whapenau tātou, pe pese ai ma tātou a watu ai vi inga i le atua, whaitau lau tu spaia, ta talo yasa uma. Whaitau lau tu spaia, ta talo yasa uma. Amen. O te tono o tātou umalawa lo i tono al whalo le atua, lātou whairo mata mai, whapenana lātou tuina atu, mea uma, lātou te manana o i le atua. Ai tā ua i aro iai, i se mea. Praise the Lord. Kere kangaka e lengi a vangoa. Praise the Lord. Ai whaftai au i le atua no oima. O lo tātou nau le upo le auna le atua mo le nei masi. E leo se mea la le ana ai oe. E leo se mea te soro muri ai ma e amu ese. Au le mea whaatonu ai o tātou wala i le atu. Amene. Mai tau te maua foi pe au tau sa ili mai a tiau. Mo o tau loto atua. Amene. Whaatua tua i le atua ma losi le loto. E a le so whaatua tua. Ia ngau ia. Amene. Au tātou tangata e whatua tua i le atua e te tau tātou sa ili mo tātou loto atua toa i le atua. Peke vai, peke fia moe, o keni nei, o keni o koe moe. Amene.
Ai whaftai le atua, o lo maua lo nau te sau whano le atua, ina ia ta whaatumuina lo tangata, e mamao le ala le tātou te oai. Amene. Mamao le ala. Suma luma singa, ia vai aku foi ua, wale sau. Anga o le kako ke ier wha mai, ia o ki le complain la. Amene. Ana o le tātou te ier wha mai le pesi. Aole, lau te talo ma lau te talo I le atua, e te malosi ai. Amene, oa, maua le matu a inga I whamai. Whakulu mako a inga. Ia moe la o I lunga ka moe. A le la o moe lalo. Aso uma o ke moe ai lalo. Pui. Lea lava o malosi lo matua. A lea lava o ke le ima. O teimi uma o te moe ai lalo, o te talo I le atua. Whamalo lo mai si matou ai. O te mana o mia lau whamalo longa le atua. I le whapela o alu ke moe lalo lo wika, o ingo fo. Le ai, o le file mu, ma ia tausi pea le malosi a. Ai o le mea tatau on tatou whaia, sa ili le ali. Amene, sa ili. Kako o mai foi ngeia fiafi. Kako sa ili le atua. Sa ili mauloi mata. Sa ili I o turi vai. Whapenana I manuia ai mau manuia. Amene. I leo se mea wha lea o ngā lo tatou tauti ngā I le atua. I leo se mea wha lea o ngā lo iai nei po. Whaatai le atua no lo wavanoa. Whai eo na e saula loifo le whalo le atua. E te tui ngātu lo mana o ngai le ali. Tai tonu e lea asisi o tātou nea fiafi. E leise mana onga. Amene. Whaatai nai tina. O lo te talo ia stofi uma le vai aso. Sa ili le atua. Mo le manuia o le kale sia le atua. Au tātou tangata. Nā le o at kai au. Usu whai ngā luenga. Ai whaatai nai tina. Praise the Lord. Whaatai tina ngā luenga. Ono ngā luenga whai pēr tele o masina. Tele o tausanga o mawai. Au le alawai whai o ma nei tai au. Esea. E sa ili pēr I le atua. Ina ia maua e oi mau whamunia. Amene. Nau lo loto ina ia whapenao na e sa ili le atua. Amene. Sa ili lau te talo. Amene. La lava mea tātou te whaale tonua. Sa ili pēleli. Maua mai elo taui. Maua mai molo taui. Mai le atua pēr whai. E tui na atu o tātou loto I le atua. Ina ia tātou sa ili le atua. Ma e wala au atu I le atua. Ina ia tari mai le atua ia te oima. Mai ona o tau wala aua I le ia te au. I o foi o tau matatalo ia te au. O te whaalongo foi ia te oto. Amene. Mai ona o tau wala aua tua I le ia te au. I o foi o tau matatalo ia te au. O te whaalongo foi ia te oto. I'm listening to you. Amen. O te whaalongo mai. Ele o au la au le atua. Praise the Lord. E whaalongo mai le atua. E lau talo mana talo. E whapenao na tatou tuina atu I le atua. Ina ia mali ai o tatou loto. I mele lei uma o whai mai le atua ia te tatou. Praise the Lord. Whaftai le atua no malosi ma le ola. Whapenao na tatou maua. O le mele sino na taua lau loto. Lau talo foi le atua na yo wainga. Lisi na mea o ma nei ali foi nei masina o te talo I molo wainga I Samoa. Ona o le te talo tātou ia whai atu nei. Ia te tonu e manuia nei o tātou wainga. Praise the Lord. Amene. Te tonu e leia sesie e le whapeo olo tātou tui natu le atua ina ia whaale tonu I lato. Amene. Lei o tātou te talo le atua ina ia manuia. Amene. A whai o tātou manuia e te tau fwoi o tātou te talo mo tātou wainga mo tātou uso te tono ngā ruenga le atua ina ia manuia I lato. Amene. Mai wala au ia tau e o fwoi o tau matatalo ia tau o te whaalongo fwoi ia tau tau. Amene. O le atua e whaalongo mai.
Amene. Ai a le eilo loto, ele whaalongo mai le atua. A ele sa ili molo loto, ele whaalongo mai le atua. Amene. Ai te tau ia te oe mau ona tātou sa ili i le atua le talo mo tātou loto tu inatu i le atua. Ina ia nau lo loto i le atua. Ina ia whaamanuia mai le atua ia te oe mau. Amene. Te tonu lava ni nei vai aso tātou iai nei masina. Tātou te tu inatu mea uma i le atua. Praise the Lord. Whaatai au ia le au na le atua. Ole mea leo whaatai ai le atua. Sa ma whaatasi foi mpopea. Ia. Tangata o le au na le atua. Lea lava lo vai o te tua i tua le au na le atua. Tele foi tangata e whai mai a tau pola meu te loku umia i. Amene. Ai ke loa. O tala tangata e mana o e ese oe a ese. Praise the Lord. A o le atua. Whaatong tonu i o tātou wala. Amene. E saula le tala tangata le whai mai a te oe. Ua leva na i lotu ma tātou lo lotu i tono ni ngai ngā luenga. Le ai ese meo tupu. Ai whaatai tātou le atua. O lea wa au mai la wau na le atua. La tau te whaafuseina de tātou ngā luenga. Ina ia tātou loa ma tātou tu inatu e whapenao na tātou maua manuia mai le atua. Amene. Mo mono whai ngā tupu e sfumale ono whai pa sfumata sfumai. Sa iri ia o tau ia Iova ma lo malos. E siri ia te ia. Aua lea uno. Sa iri o tau ia Iova ma lo malos. O na winga sa iri tātou ia Iova i lo malos, ma lo malos. Te lo ia o ia pe lo tupu lo malos. Ke lo e tupu lo malosi, ma lo malosi pe a whai tātou te nau le atua. Amene. Nau le atua ma tātou ngātu i tātou le atua. Ina ia tātou loa ma tātou mauti noa. Sa ili e te mauai. Amene. Mai sa ili mai o tau ia tau, tau te maua foi, ia o tau sa ili mai ia tau mo o tau loto ato. Amene. Femenga i lo loko ni etas. O e fialo, o e fia kakalo. Praise the Lord. Tai tonu lava e leo se mea whale au ngāra tatu o langa au ona e lea tu. Praise the Lord. A whai o lefa ma losi mai le whionga pa ia le atua i mea te tau on tātou whai. O lea lan mea kako ke le manguia. Amene. Tātou te manuia na o lesa i mai le whionga pa ia le atua. E wha tupu ai lo tātou ma losi, tupu ai lo ma losi mai le atua. Asia, o le upo le atua. E leo se upo le atua. Sa ili mai o tau ia tau tau te maua fo. Amene. E alan kako le maua. Ka ua. Praise the Lord. Amen. Tusia tani eru e iwa whai pue tofa mai. Ona o whaasanga lea i lea lii, lea tua sa ili le talo, male whaatonga, male angaponi, male ia taratala. Mai o whaasanga i pā, talo, angaponi. Nā mea lei on tātou tu inatu i tātou lea tua. Tasi ar wha moe, e ki fia manguia. Amene. E te fia manuia. A whai o whaton mai la whiang pa ia lea tua le tangata o tāni elu, e wha pēnauna on ta talo i lea tua, ma tu inatu, lona o langa i lea tua, ina ia wha pēnā o na tari mai lea tua. Aisia, whatonga, angaponi, male i taratala, male lefu. Am ia le tangata. Praise the Lord. Ai ose to manga le ia tātou whanau o le atua. Ina ia tātou sa ili mo tātou loto i le atua. Ina ia whamanuia mai le atua ia te oe mau i mea uma tātou te whai. Praise the Lord. Whanau o le atua li nei fiaf. E iei mea e te tui nātu i le atua. Me ina na whaari e tanielu le atua. Whaiupu e whawha mai. Nā o te talo ia Iova lo atua.
ma o whaari atu, ua o whape atu. Leli i e lea tua, e siri male matautia, o le tausi i le whengainga. Ma le alofa, ye alo lofa atu i ate. O mea nana tu e tani elu luma le atua, ina ia whaafufonga mai le atua. Peo na ufa yatu le neia fiafi, e iei mea uman whata atia i o tatu o langa au auna i le atua, po le nei lua sifuruma tasi aso, e le mama i atia. Amene. Te tonu fo i le mama i atia oe, lo sau le neia fiafi, e tu ina atu mea uma i le atua, ina ia manuia lo wainga, manuia lo wainga. Praise the Lord. A whaina tali le atua i atani e. Tali fo i aoe. Amene. Aisha, sa ili mo tatou loto atoa. Sa ili mo tatou loto atoa i le atua. Ina ia whamanuia mai le atua i ate oe mau. Pe a whai tatou te tui na atu mea uma i le atua. Amene. Talo i le atua. O whaari atu mea uma. O whaapea toa i le atua. Le atuae. Ia ero whamai a tau tangata ngasa. Mea ia le tatou te tui na atu i le atua. Pe i ona whaamtalaina la uona le atua. Ina ia tatou i loa ma tatou tatonu tui na atu. Mea uma i le atua. Whamanuia mai le atua i ate oe. Amene. Tatou whaitau mai le. Ia kopo e whawhai i poe vara. Sue lau tusi whaatasi mau. Lei arku ngā kere lava skaimi umie. Kako ki sa ile atua nei po. Wheo maua lau tusi ia ngā kopo e whawhai i poe valu. Tatou whaitau mai ai ia. Tata atu i le atua. Ona whaalata mai le o ia i ate o tō. Ta ngata anga sa lai. Na whano ia o tūlina. O tō e whaaloto loto luai. Ia ma ia o tō loto. Ma ngai a fo i lea whaswhaitau. Whalatalata i le atua e whalatalata mai fo i le atua i ate oe ma. Tangata ang sa lai whango kako lima. Amene. Leo a fōru tau sanga whango tatou lima. Amene. Me uma tātātou whaia le nātau sanga i le lei. Leo e whaalonga le upo le atua. Tangata whaaloto lua. Whapenao na le leiro loto. Whapenao tu ina atu i le atua. Ina ia whapenao na whamama mai le atua. O tātou loto ina ia manuia ai tātou. Amene. Nono winga e whapenao na whamama ai tātou loto. Ale mamalo loto. Ia alo muimuia. Amene. Nako whani e kau sanga umaku le. Gosu kasi aso e kako te kui ngatu i le atua. I le mamalo loto. Amene. Au leo e whanongolongo le upo le atua. Whaalatalata i le atua. Whaalatalata mai le o ia i ate oi. Whaalatalata mai le atua i ate. Aisea. So stangata e latalata i le atua. E manuia mea uma na te whaia. Manuia lau savali. Manuia me te aru iai. Lo fafo ma lo fare te manuia. So se me te ui ai tono ngā ruenga le atua. O tono o tatou wainga. E te manuia. Aisea. Ona oe tangata lai whaalatalata lo loto i le atua. I aso uma. Mataimi uma. Tātou ti whaalatalata toa i le atua. Ina ia whaalatalata mai le atua. Amene. Uma whani ei lua sukasi aso. Iang kako vava mau fo iare. Amene. Leo whaatong mai la whiong pa ia le atua. Whaalatalata i le atua. Amene. Te lo la talata i le atua te manuia. Lo la talata i le atua e te fia ai. Lo la talata i le atua e whapena ona le lei mea uma tātou te whaia ma tātou ngā lua ai i te tono ngā luenga le atua asia. Ma malo loto. Amene. Ngaka ma malo loto. E praise ai te uma. Amene. E amenge fo ia i kemi uma. Amene. Awa veia kako mas ma meu kako le amen mai ai. O tangata e whaalatalata i le atua. Amene. Whaalatalata i le atua e whapenaan whaalatalata mai le atua i ate oima. I yaso uma mataimi uma lua sifunu marifai tu la e te whaalatalata i le atua. Praise the Lord.
Nanga foi le umako ngei luas markas yaso ia ngai mama wale usasa foi kaku fafsanga. Amene. Au leo e fa longo le upole atua, fa la talata mai le atua. Fa la talata foi ya choi. Lona winga oi ele fa pe tal pelo le upole atua ya choi ma. Fa la talata. Ete manui ai. Fa la talata le atua ete ori ai. Fa la talata le atua ete malosi ai. Asia, da veo matata nau le upo le atua, nau e talo le atua, wai lei lava se me whengitai le li. Amene, sa ili mai o tau ya chau tau te maua foi, pia o tau sa ili mai ya chau mo o tau loto atua. Amene, wa mai lo loto nefias. Amene, praise the Lord. Tatu sa ili le atua li nei po, tu inatu o tatu manaonga, talo le tasi mo le tasi, tatu sabalinga li nei tausanga, ele o se mea whaingo fie. Praise the Lord. Ai tatu tu inatu le atua, e wha penan wha manuia mai le atua i ate oi ma. Te leo teimi tatu te tala noa i meo le ngā lua wha tasi. Praise the Lord. Ngā lua wha tasi. No winga, so se mea kako ke whaia. E mai umaka. Ma nganga ka lai mai. Me ngai ngor ngā lua whaatas. Whengale ngā leai. Tato tu inatu mea umai le atua. E te manuia pe a whai. E te tu inatu le atua. Mea uma tato te vai vai ai. Praise the Lord. Nei e fiafi tato karesia. Tato talo. O foi whale o kelea kako la au. Please. Mā ngai e whale o la kiki. Ai a maua soa vangoa kalo i le atua. Praise the Lord. Ngai e leo kele le la au. Ya e la hiki kako leo. Amene. Au ora ke ika. Ko ngō leo ki whai aku ngō le. E whai mwharawe lave ya kako risking. Au le mea tala noa i le atua i lo loto. O le a lava le pisi e ke leo le wā. Amene. Ina ia tatu sa ili mo tatu loto atoa. Ina ia wha penan wha manuia mai le atua ia te oe. Ina ia e alu lau whale. O maua le manuia. O e maua le manuia. A whai tatu sa ili i le atua mo tatu loto. Amene. A whai o ngai ke vai vai. Ia sa sile alo ngofo le whale. Amene. A whai kūla le la kako kalo ai le atua nei po. Wha penao na wha mnia mai le atua tatu kare sia. Nana au ona, ia mai tato umalawa nei e fiafi, tu inato tato mana onga i le atua. Tato mantua se o hainga i Samoa, whapenao na, ia i fo il malanga al maliu maleoti, ia, talo mo se o hainga i leo se uso, tangata o le hainga, whapenao tato talo e nei e fiafi, tai tonu fo nei po, mantua tato mana onga peona, fongaina lan au ona, uia nto i titi tātou. Au tonu lava nea fiafi tātou sa ili le atua mo tātou loto. Tali mai le atua ia tātou nea fiafi. Ia sui fise mea te talo ai. Aua ne whai titia lau te talo nei pō. Whapenao na tu inatu i le atua. Tātou i kāle sia. Nau ta inga le loto. Ina ia tātou maua. Ngā lua whaatasi ma tātou o ia i tono ngā luenga le atua. Te le mea le tātou te sauni atu i ai. Ai te tonu le nei a fiafi o lau te talo ma lau te talo. Ma ai mea uma tātou te whaia. Nā lawa te leo mea uma tātou te whaia au noa ma te talo. Lei se mea tātou te mawhai. Whanau o le atua. Ia vea oe mahau ni nei poe e whapenana e sa ili atu le atua. Mantua na ia tātou whanau. Whapenana tātou mantua tātou talo nei pōlan au ona matwhitua. Whapenana iei peale. A malo longa le atua ia te la ua. Ai maise o nai la ua alo i whapenana tātou tu inatu nei fiafi. Ia la sui whalawa se me te talo ai la alesi kako pese. Ia ki mai lalo kako music, please. Ue ke ika. Ai, koe ngā ia whamanuia mai le atua i loto nei fiafi.
Praise the Lord.
Thank you, Father. You are worthy to be praised. Ta Yesu. Hallelujah, Jesus. Vi ia oe tama, vi ia oe tama. Thank you, Jesus. Worship team, Faman Mole. Sio mai lumai tō tūlanga, worship team. Mana il tātou tūla i le nei afiafi, sa hau ni vatu il tātou whaaftai le tua. Le nau tātou whaalongo le upo le tua. O le loto lava le mea tā ua i le tātou sa i linga i le tua. So se mea tātou te whaia ia whaia ma le loto atua. O al mea lea lo sila sila mai i le atua nei afiafi. Whaaftai il tau wha ma losi nei po. Awa lava nei tātou wha vai vai. Aia matua sa ili ia manu o lo lata lata mai. Tātou wha lata lata atu i le atua le nei po. Hallelujah, Jesus. Thank you, Father. Lau vi inga ia whailea malau ta. Oh,
tahana le tua. Pamangalo mai le tua e mato fa pala ma le fatala le la balau. Pamangalo mai le tua e se tama faina le ato tua ma vai. Ai le feso so ani mai le tua awalava ne tula foi na mato awa foi. Ne ave se ina no angana pa ia tuma. So se taime ma frutai lo fana le tua. Ia o mato tonu le mu o Yesu Kristo. Ia tamia lo mama. Ia mato ese man fale ne wa mato e lo mo tinoa. Sa mato ma fruta mo e tua. Ave tai lo afio anga. Ave tai le tua lo tali mana le tua. Ave tai mea uma lava we fire mo mato. Ole ni inga e fa fo yatu oi. Awawa mato e lo o mana e sa unia le talo. Ale na mato fatu a tua atu yate oi. Mato a sa ili atu ma le loto a toa pera na mato fa lo mai le mo le tua. Ole tantalo ia mato a na. O oi malo funa malo. Alava so toi le tua yo mato o lama. Wa mato o foi na atu yate oi a bea o se tau lama e mu. O se tau lama e paia, o se tau lama e maari e lo fuma le tua. Ia whaunga ina i mātou, talo ko le tua. O a lava ni mama onga whapitoa lo e kalesia ne ko. Ua mātou tutu whātasi matu ina atu ia te oe. Whawhelo ai oe tusa maloki na ngalo le tua. Tusa ma le mātou whātua tua ia te oe. Lo whamalo longa tama, i lunga lo e kalesia. Nisi foi o a whaina ni nei whamai tama o mātou talo, ke lava meo lo iai le ne aso le tula. I e wa iai e wa i o tama. Mai le tu mai se o i na to lo ki mai. I e whama o atu i la tama. Sau ina i mātou i lo toto mai i tama. Whama mau e se mai mamaha le tua. Ai e fesoso ani mai tama. Iai lo whama nianga i lunga lo lotu a mata mai le tua i mātou tama. Tina matua se yo lava yo mato whanau talabo whanau te vetu anga le lei mai o e tama whamanuia mato whanau whale le atu whamanuia i lea uma mato te whaia tiu te mawhaipa tono la ingo me kale sia le atu wai wa au mune au oe i atu i loa ina i mato i loa lo whamano wa lo mato i loa le atu ia e whamanuia mai tama lau whaunga i lumana worship team a wane mamai e tua reisi le ngā wenga tāua le tua i le whamoe moe se tā lezi ko se mea lofa ai whamoe moe le taitainga loa mana waia i e matua whau i a lātou le tua whaunga ina peo lātou alama tu soifua a moe tama whamanuia iai mātou la mātou sao i a tāawe nei ko tai mai loe tama i whatamu i o mātou whale o mātou haina le atu manu i anga leifo la tau olo mai oa mai lunga mātou live stream tama o ala i mana onga le atu anga le atu o mātou te talo le tama o mātou whaia ma le mātou whatu atu atu i ante oe o iai le swafa e siksi ese le swafa siksi ese o Yesu Kiriso Mata ole pa atuai. Amen. Amen. Mai sono pati. Amen. God is good. All the time. And all the time. God is good. Amen. Hallelujah. So sai matato ana boni nei taimi a matato matato le bo ma lo aro sai ma lo fa pale ya te lo le se ma le ma fa ma fi ha se ma me ma tawo amen o tato fa no a fa le ba wale tato fa me su tato le kale si ya tato fa ma no si bia tato sai bia tato mai o li si le ma lo mo tato tu lu ma ama olo Jerusalem ya ale o mai uma ya o lava tato fa ma tato ai fa ma leo tato le kale si ya me se fo la tu lo fa ma mai tato live stream ya o no tu langa fo fa mai nei ba tau
ia ai mana ia foi fa long e lupo nei a fiafi se na te tau foi nei tatou tama ia ta ua lava tama tua i tolu tatou kalesia ia o funga leo tatou tangata sa mo tatou tatou masami se amen oke mai ia o oke langa lea lofa mai a tatou amen ia langa ia tatou whaalongo whaalei tatou siustai ia langa e ui lava ia o wā foi leo le whaifi au ma sui whaifi au ia au te wama ai ia o io se tama foi tonu tatou e kalesia o i loa foi lo mga lue tunu ngā wima leo tu ia o lea noa i tatou te whaalongo ia o a foi ti ma inga ma fautuau ia tatou au e le se mela ofenda i fo tatou se amen o mea tatou taria whaafitai ia la ngā wima whaifatasi ia ai a lola wala un sau o mea a whaike vai au mofo whale sa te mai se amen o mai pēr ka ko ki whaia pēr ngā wima lea tua langa lupa lea tua o tatou ia tino nei i la mona ane vai au lea nganga ia nau la vai lea tua au te wha vai wha malosi mai pēr keep pressing into the presence of God. I always tell the church it's not a feeling. If you come to church based on your feelings, then that's what's going to make you go back and forth all the time. Because only when you feel good, then you come. And when you don't feel good, we don't see you anymore. So whether you feel the presence of God or not, it's not about how you feel. It's about believing, and faith is believing even when you don't feel it. Say amen. Excuse. Ia le whamai, ma mea ngofu mai le il whale. Au te fia whamalosi la ia te oe tu ai peista ngata umanga ai sa o na tonu ia mea nofo il whale. Ai a whai o oe le te whalongo mai, au a vea ni whamai, ma mea whailo excuse ke le fia whamau, I mai mea ia whaile atua. Ia te whamalosi la ia te oe. O le mea te lulu ina, o le mea te ngai te sere sere ina. Leo whai atu se isi tu lama, ngā wema whai fi au whamalosi, au e te whaawai vai, peo no whai atu. O tatou ia so muli e le o se kai toi fo ia tua o le taimi anga ia luma se amen e fa malosi na lue pe mal fa maoni vi ia le tua me o malama fa tai atu lo sunga le uni o le upo le tua e ia so ia talo ia fa fo o ia so fo ma ia fa manuia fo ia te o matina ia wa fo ile la ino fo tatou na luenga ni vai tau tatou ia ma talo fo ina ia mawhaka tumu ia le poto me ata mai ma le whaatou tanga mai le atua ia whaunga ina I pēr oe mo le whinangalo le atua ia mai sa tatou ofai ngā luenga uma pēr whai atu o tatou umo ngā luenga whai whaatasi se amen e mofu whapeke le kuma I luma I le ai e fwoi tā ua oe le whinangalo le atua se amen so ngā lola whamalosi o te loe ladies fulfulanga tae au e malo lo tatou whango talo ia ona tūlanga leo I tatou auso Mexico whaongaina tatou whisā au tae au I le ono le tae au ia o te loia watu ia le link mo le tatou maftanga tina o to uma leo lo ia le maftanga tina o le ono le tae au ia e peo o tō le la whaoau tatou whaotalo le o le minga ko le fiafi ai tu watu tatou maftanga tina 6 o'clock in the morning the link should be sent out. I want to encourage you guys, this is a time to pray. I know it's hard. Some of you, if you're going to work, that's fine. But if you can make it, connect on that link. And we appreciate you guys standing in the gap and keeping that link going between Wednesday and Friday. So, malosi ya ai tatou toi whenua I las Friday le pule lofo le tua. Fitu le afiafi, sa hauni e titalo le tua. Ya ma tatou malosi pēr, ya. Malosi matatou say amen. Lesi si o te nei o faso le koe ai mea ai fi ai na. No lama le on sai. Ma mo le tatou tickets na o tu fato la ai fa lei a mana o mia nisi tickets. Ya la ai le suna ya lo ni le o fa longo wa. O e si ai mo na o mia si ticket ya le tu. Fa ka wa si fa ku mo ka ko fa le ma ke le fa ka ko pe ka ko me le fai say amen. Ai ma lo lama le on sai ai la ni si mea tatou so tai nei mai aso. Ia ai fa manuia tele le tua I tatou kalesia. Ia pe ona fa atu ai tatou. Now may the Lord bless you. May He cause His face to shine upon you. May His grace and His peace be with you throughout all eternity. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you. We love you in the name of Jesus.